Ako neli pi apotsi press meet kangni abangke neli APHLC a-party pen ka-resign lapen ke kopi a-reason si neli ka-resign, laso aphuthaksi neli nanglitum aphan pachini kangtung. Lapen ke arnisi malom APHLC klemrapet damrapet atum penang an atum abangke Howraghat pen konat pen ne birta nangkepi ateng ke neliphan nangchinine lapen ke neli komatma pima arpu ave pu lahai alamsi nangkipu, lasi lahai ta neli paklar tungsi non aphrangsi neli resignation a-letter neli porhi-ikpo. To the President, APHLC, Diphu, Karbi Anglong, subject resignation. It is with great honor and respect for Shri Jones Ingti Kathar IAS retired, and what a privilege to work under his dynamic leadership. Though the election results were not in our favor in the previous, but I continue to support like a backbone of the party. I was engaged in many rallies, meeting and conference. I had also played an active role to strengthen the party for fundraise. In exercise of my constitution and legal rights to belong to a political party of my choice and guided by law, I wish to resign as a member of APHLC and from the post of Diphu LAC IT Cell Secretary and Diphu Inglongkiri Finance Secretary. However, there are various issues that I have repeatedly raised to Lumbajong CC President and Diphu LAC President and Youth Wings. Even I remind from time to time to the central team and President Sir to sort out the internal political crisis before it breaks. Lalo, pini a-date ko-an miyong te? Lasi ajahak atum APHLC klemrapet damrapet atum neliphan nangchinine pu bonsitame lake kachobai alam lo. Lasi Arjir Dinglen pen keklem kedam kachipiduk along penang an atum nangchinilo. Lasi laso keklem angbong sitame neli ko-an ne keduk kesung pen sitame charjap thipsi, mane party aphan pangtanglo, financial pen danglo, keso ke-un-e pen danglo, kithi kejang pen tame danglo, neli penang an kam cherapdunlo, cherapdun aphi pini arni neliphan nangkeplung bor-i alam abangke neli nanglitum aphan kadokave aphan pachini kangtung abangke party along neli ta isi party kaiketa pulo je khei longri longpat pen kedet lahai alamsi pulo, kesung kelak alam chechaklo. Lasi khei longri longpat alamsi chethan pulote APHLC amahang tha thekthek ko si neli khei longri longpat kachinghon ke neli vi alongsi do. Lasi non neliphan nangkipu thap abangke neli lata lahai ta approve paklangji. Lasi non nelitum kachi mane leadership angbong kachetonte kachi-un-e angthek abangke kedamtang ahut tame non ilitum alam abangke Rajan Timung pen alam lo, bonsitame kedamtang ke nelitum ke Rajan Timung pen ta mesen pen leaders central atum pen ta mesen klemrapet damrapet chorapet junrapet sonsi vangbom dambomlo. Bonsitame 2022 aningkan alangli Rajan Timung central along treasurer alangli neliphan koson kopu pen nangbai rop roplo, anke neli ta ludundetlo. Lasi alang abang pulo party along keklem sitame pok dokok apot, piso eso dokok apot varsai klem nangji pu alam lo. Amatsi neli aso asa business ta klembom, lake nempo hanso pen danglok ason ason lang lahai ta monit atum nangchini. Lasi laso angbong abang neli ta ram rong pen sitame apoisa abangke 6 lakhs pidetlo yo. Lasi laso 6 lakhs pidet pen aphi abangke neli preng kachehang ajoine si alangli abangke neliphan la-an arni ta side nangkukuri aphansi alang abang lason akam klemdetlo. Lasi neli nanglitumphan nangpaklangtung, nelitum 6 lakhs agreement alo ke jo. Lasi laso 6 lakhs kachehang ahut abang alang abang kosonlo, neli Lumbajong along kam klem siksak daklo. Alang abangke kosonsi kesung pen pakaji ante alang abangke prank chitu joklo di akamsi klemlo. Lasi penang an arjir dinglen pen neli central team atum aphanta pachinilo je lapuke chokchedet di apot ke chingsai nangji pen ke chethan chimum nangji jongsi party pangtang lang pulote pu alamsi neli birta pilo. Vice President aphanta pen ke General Secretary aphanta lason thakthaksi Organizer Secretary aphanta neli lahai birta ke pilo. Lasi alanglitum abangke non abangke pipe yade pusitame neli a-records do, lasi halahai kadokave a-records abangke neli la-an paklangte tame isivet a-record abangke paklangpo, lake Kursing Timung, July 27, 2023 aningkan neli alangliphan kachiningri abangke mo press meet dokok na. Lasi laso press meet dode ako abangke chingki chingvai nang pulo. Seta pini arni neliphan dalal tangho, amo vangve tangho, pini ason ason nangkarbok abangke alanglitum jongsi party pangtang nang pute alanglitum pi apotsi serious un-edet. Lalo, lasi GS, VP lahai atum aphanta neli ketok alo do. Lasi ketok alo do, pachini alo do, lasi lason pulote keklem asongja pen ke kapangtang jirlo phirlo amonit kangtangrak arjap thip aphansi keturi akam klem apot labangke chingsai nangji pulo. Kroi vangvedetlo. Lasi kedamtang abangke keso pen ajok alangli abangke party cho-i nanglangledet pu. Sitame neli la hala keso poisa nangpipedet nanglangdundedet le neli kipudam kali, bonsitame laso internal matter abangke solve sedet pu alamsi neli pupiklo. Bonsitame alangtum arju thekthedet ajoinesi pini neliphan kedamtang CM atum nangrap ajoine neli alang CM atum aphan kachoro alamsi neliphan nangkarbok BJP dunjui. Sitame neli pulo, dundelang, dundelang, nangtum nangchingki pute chokji pu sitame bang nangchingki kedetlo. Lasi neli lata Rajen Timung aphan neli pilo, je ne keso. Lasi ning duk meme nangtum APHLC atum bangjok ta nanghumri re, poisa le kethe kali, bonsitame nangtum party klemrap ke sodet ke chiklo jon pho ke kopi pusi nang visit jedet. Lasi neli rat aphan pachini kangtung abangke neli le, neli ajat atum pulo jongjung pu, neli jongjung kali, jongsi neli jongjung pulote nanglitum kedamtang Haflong along nanglitum meeting kedam, ultra bus ke neli methang avedetsi ajo 6000 neli lahai ta record do, 6000 neli mobile loan pen kipisi payment kipi. Te jongsi neli poisa jongjung pute komane chivoijui sang pinangji, komane jangthu dorde pinangji pute neli poisa nepok jongjung ma, party kapangtangji aphan neli ko-anlo bor-i. Nanglitum ko-anlo kirung kirek. Kirung kirek ahut tame ko-anlo pene cherap relang. Pen ke ason thakthaksi kedamtang shortage pu, poster ta shortage. Ladak sponsored neli methang men marlo. Election campaign ahut tame laso poster dordedet emergency pu neli methang poisa pensi chiprint si neli hala pu ahin kam klemlo. Lasi la-an keklem amonit aphansi non abangke alangtum abang nangchinine, komat amonit ne, arpu ave pu. Lahai ta neli arni kemesen pavang nang arpu do ave, keklem kedam ason an pota central atum chini, lahai a video photo, lahai keklem kedam ason an tame record do, lasi alangtum abangke chini nangji apotlo. Lalo, lasi la-an ta kalilang Rajen Timung pen neliphan nangketoi kam langdun tha ya tha pu arnivangsi a record do jo, 500, 1000, 2000. Pen ke Kuki arong, Saibol, ladak ta hanso san nang pu dak ta 5000 nangpechingthang abanglo. Non ta witness do, a proof do. A witness ta alangli Samson Teron, Secretary of Law, lalo. Lasi Samson Teron ta neli chiklo, aphrang jirpo mesen tame chiklo ron pho keso ahut ta alang ta vangvedetlo. Lasi kopi kechokche do ma chethan nang chimum nang pusitame alangtum vang ahe, Rajen Timung aphan pu ahe, Rajen Timung aphan ningje ahe. Lasi pini neli party cho ta Rajen Timung ajoine Alangli keklem kedam kechokche ajoine neli chingvai nang pusitame alang kroi central atum ta ardi nangpidundedet lalo. Kedamtang, kopilo pute kedamtang election ahut tame avedet tame J.I. sir abang fund release lo. Tame neta inut klembangphu, kom se kom alang abangke jangthu kethai kethai aphan ne nangpi nangji pulo, lata nangpipe ne pupe. Strong room kedo tame ko-an lo, lasi lahai apot anta message central along kelo apot anta dola pi apotsi alangtum nanglangdundedet. Lasi alangli akehai Bikram Hanse aphan ta neli pilo. Actual, this was message to all the central team. Halaso ta kachiningri do neli. Lasi EVM along kedo lahai keton pen ke, kehon. Lahai ke kom se kom alangtum ta nanglangdun nangji apotlo si la-an arni tame neli pupe. Alangtum ning chiruji pen ke alangtum vangji mune pu alam lo sitame neli along nanghumri re pen ke vang ta vangve. Anke neliphan ke alang Rajen Timung ajoine ne, kopi ajoine ne, neliphan non abangke totally, kopilo pute party pen pakat nang pu alam si alangtum abangke dokoklo. Kali pulote la-an arni kopi apotlo, komantu aningkan lo, July 2023. Pi apotsi laso apot abang chingvai un-edet. Tumi tumi dik le neli press meet kedo kali. Mo press meet dokok nang pu alam lo. Lasi lahai abangke nanglitum rat atum ta chini nangpo, neli methang jongjong aphan le kaningje kali. Lasi kedamtang keklem ason akam an sitame neli apor keme ahut, apor kedo ahut neli paklang thai. Arnisi pulo arpu ave, laso apot ta neli paklangji, arpu do ave. Pen ke arnisi havar kehat a women wing atum ta neliphan nangchini pu kertang apot ta ho dei. Ahok hok chini lor ke kertang apot alangli abang sopo keso, keso ke ne ke lahai alam ave sitame ke keso kesung alongsi neli ke party kapangtangsi cherapbom sitame nanglitum komane nangkepinkhat pen ningje noi pu abangke chokche, jongsi chetokji te vangoi. Youth wing atum ta, women wing atum ta, central atum ta vangoi, chetok nang ha kecheng pen kejut, keklem kedam along neli kopisi kechokche. Vangoi, chetok nang, chipu nang. Nanglitum leadership pulote responsible nangtumsi che-en nangji. Non neliphan puke nang leadership a responsible che-en-e pu nephan nangpu. Tame neli si che-en-e ma nanglitumsi che-en-e. Lahelo, lasi sob record do thai neli bonsitame nanglitum aphan nangthanlo, mo apor ke lason kechokche pu sitame nanglitum kroikre. Lasi non neli main kipuji abangke neli pini party pen ke che-olo, lapen ke laso party ke ne anuttin aphan ke kahingno pudamde, inut banghini kechokche ajoine si party abangke terdetlo. Tame laso keter aphan kechami aphan ke jokta bor-i, lahelo neli rat atum aphan kipuji kangtung ba. Sakhe, si arjing tuma. Nangli la tangka kipi, kopi athesi tangka kipi, lapen mentu si kipi, lapen ko-an kipi ke? Laso apot abangke, la abangke, laso atangka kipi abangke, lake a-date ta dolo, arni ta dolo, daksi dolaplo. A-date. A-date abangke 2022 December achiklo. 2022 December achiklo. Lalo. La abangke party ke kedukdet a-party apot, kerung kerek lok pen ke reng un-e apot ke eson bak ke kam klem nangji, episo eso ta do, anke party aphan ta klem longpo pu alam pensi neli ta ning mesen apot, ahok lo bang ta itum ta dukdet a-party, regional party pangtang nangji apot klem rapet te ne ta cholongpo, alang ta chingthur rapetpo pu kamatha ajoine si neli bang pidetlo. Ramrong sitame pidetlo, sitame halaso kachehang ahut abangke, alang abangke neliphan kapasiksak akam si klemronglo, lalo. Laso ke Rajen Timung alangli ke APHLC treasurer lo. Anparke alang ke Lumbajong along kedamtang ex candidate lo APHLC pen kethur. Pen ke alang ke CC a-president ta lo, lapen ke LA a-secretary ta lo. Ko-an pa tangka kipi ke? Kipi ke 6 lakhs, ladak tok anglo 6 lakhs atangka lo. Laso tangka nangli pidet pen, la president pen thanap lo to sebentar. Neli laso alam abangke laso agreement alo ponsi president sir along ta damlo. Lasi alangli methang matha pulo, neli ke ludunde, neliphan ta nangpulo, totlun pen 10,000 nangli income po, neli along invest duntha sir pu alam si ningjelo. Sitame JI sir abang ya thekser reser apot, oh, nelong ya tangka ave apot invest dun muve pu alangli nangchethaklo. Diphu LA pen lottery kepathu pu la ko-an ahok? Diphu lottery? Kali la, Diphu LA pen APHLC amen pen lottery kepathu pu alam ko-an ahok lo nang? Laso komantu alam ne la lottery kepathu abang neli la-an mane chinidunde. Neli mane 6 months, mane election jutdet pen, counting det pen aphi abangke neli ta hem methang chiklo jon jonni kam chiklemlo amat sodetlo. Ke non December ansi neli ako mane nangthurthu un lalo. Non nangli ke strong ideology ning kedok te le kachi-o kali, la leadership ning kedok te si nangli kachi-o pusi isi isi. Mane ideology ta penang an me, penang an hingno pen ke kachari leadership ta non suppose central team, banghini bangthom det le central team pu kali. Lasi penang an Karbi Anglong East West aplang pulote dak pen ta penang an area constituency pen ta do nangji apotlo. Sitame inut banghini a leadership pensi JI sir aphan kepon keja pu abangke, JI sir ke ahok mesen tahai bang tame arta ta nangdolo, thinking power, health issue lahai ta dolo hai, lasi lahai abangke reasoning pame pulote neli langdam pulote ningthe avelo. Athema alang abangke ahokpet tahai tame next ke komatlo, lalo. Nangli resignation letter parideng dam-iklo? Neli paridengde, lasi abangke dengdelo. Arnisi malom ta kat nangnelo pu alamsi nangpulo he. Pen ke penang an atum ta nangpulo je, dotha pu alamsi nangpulo he. Sitame halaso dotha alam abangke komat aphansi ne thrasi. Jongsi laso alam aphuthak nangchingvaive pute ne ko-ansi kam klem, ko-ansi cherapji, amoilu ave lalo he. Amatsi ene ta nangdengdelo, lasi neli laso a media hoi pensi neli resign abangke pilo. Pini nangli resignation chipidet pen kaprek asong nong kachepao-unji aphan kachesik non mat lo? Neli laso abangke neli inutvet jongjong kamatha pulote neli aphrang pensi dunjuji. Bonsitame neli along ta inut banghini kedo, pen ke neli along ta jirpi jirpo donrap do, pen ke kekroi arat do, pen ke kedamtang neli kam klem lahai atum ta ning chethe pen penang an adim me pahailo. Lasi halahai atum pen ta chingki chethan chimum nangji. Si halatum ta keme kechok rat alongsi do apot rat pen chingki chimum pensi kroi pulote nelitum ke non kachari along pusitame jongsi alangtum welcome pen ke isi kachechak do pute nelitum do-an arat sitame nelitum chepe-okdunji aphansi nelitum matha ponpo. BJP along. Lalo. Sai isi alam arjing tung la. Nangli Rajen Timung aphan ningkan samsi kechodun mati di. Tangte laso Rajen Timung jongsi laso party along dobom selam pulote ko-ansi aphrang dam unji? Lake ene central team pen ke alangphan kachini, arong so atum ta chini, pen ke tebok terai atum ta chini, alang lenden pen ke klem kedam a-ot penang an chokche. Ene monit mesen tahai kachingki chethan kangne kecho abangke tahai tame main abang relationship abang alang penang an chephalangno kedolo. Central team atum ta chinilo laso aphuthak abangke. Lasi laso ateng lo pulote APHLC ke aphrang dam un, tang ilo ilo pulote. Lasi neli kamatha ateng pulote alang jongsi ning chirui re chekarla le pulote, ya, aphrang kedamji aphan abang sungkrunglo laso ateng pulote.